Vakolosa ku avanyisa ka vumbirhi. Ndzi lava leswaku mi tiva nyimpi leyikulu leyi ndzi yi lwaka hikwalaho ka n'wina va le Lawodikiya, ni hikwalaho ka hinkwavo lava va nga ndzi tiveki hi nghohe. Ndzi lava leswaku timbilu ta vona ti tiyisiwa, ni leswaku va khomana swin'we hi rirhandzu. Kutani va ta fumisiwa hi matlhelo hinkwawo hi ku nyikiwa ku twisisa loku hetisekeke, leswaku va tiva xihundla xa Xikwembu, a nga Kreste. Eka yena ku tumbetiwile rifuwo hinkwaro ra vutlhari ni ra vutivi. Ndzi vula leswi leswaku ku nga vi na loyi a mi kanganyisaka hi marito lama ringetaka ku mi khorwisa, hikuva hambi ndzi nga ri kona hi miri, hi moya ndzi na n'wina. Ndzi ri karhi ndzi tsakela ku vona mahanyelo ya n'wina layo lulama, ni ku tiya ka n'wina eku pfumeleni ka n'wina eka Kreste. Kutani ke, leswi mi amukeleke Kriste Yesu ku va hosi ya n'wina, hanyani hi ku va xilo xin'we na yena. Mi dzimile timitsu ni ku veka masungulo ya n'wina eka yena. Tiyani eku pfumeleni, hi laha mi dyondzisiweke ha kona, mi ri karhi mi khensa kambe na kambe. Chavani leswaku munhu a nga mi phasi hi tidyondzo ta vutlhari, hi marito ya vuna lama nga pfuniki nchumu, lama humaka eka mintolovelo ya vanhu ni ka mimoya leyi fumaka misava leyi, ku nga ri eka Kreste. Hikuva vukwembu hinkwabyo byi akile hi ku tala eka yena, emirini wa yena. Kutani n'wina mi kumile vutomi lebyo tala eka yena. Hi yena la nga nhloko ya hinkwaswo leswi nga ni vundhuna ni ku fuma. Eka yena mi yimbisiwile, ku nga ri hi mavoko ya vanhu, kambe hi ku yimbisa ka Xikreste, loku hi ntshunxaka eka miri lowu wu dyohaka. Hi ku khuvuriwa, mi lahliwile esirheni swin'we na yena, mi tlhela mi pfuxiwa ekufeni swin'we na yena, hi ku pfumela leswaku i matimba ya Xikwembu lama nga n'wi pfuxa exikarhi ka vafi. Khale a mi ri lava feke hikwalaho ka milandzu ya n'wina, hi leswi a mi ri va matiko lava nga yimbangiki. Kutani Xikwembu xi mi hanyisile swin'we na Kreste, xi hi rivalerile milandzu ya hina hinkwayo, xi herisa tsalwa leri khale a ri hi veka nandzu, ri hi mangalela hi milawu ya rona. Kutani xi ri susele etlhelo, xi ri belela exihambanweni. Kreste u hetile matimba ya mimoya ya vundhuna ni ya vufumi, a yi endla xisolo erivaleni, hi ku hi hlulela makumu hi xihambano. Hikokwalaho, munhu a nga tshuki a mi avanyisa emhakeni ya swakudya ni ya swakunwa, hambi ku ri emhakeni ya minkhuvo yo tsakela swin'wana, kumbe ya ku tsakela ku tshama ka n'weti, kumbe siku ra Sabata. Mikhuva leyi i ndzhuti wa leswi nga tata, kambe nsinya wa swona i Kreste hi byakwe. Munhu a nga tshuki a mi tekela hakelo ya n'wina, hi ku tsakela swo tilondlalondla ni ku gandzela tintsumi, a ri karhi a pfumela ngopfu swa milorho ya yena, a ti kurisa hi swa hava, hi miehleketo ya yena ya swa nyama. Munhu wo tano a nga namarheli nhloko, leyi ha yona miri hinkwawo wu phameriwaka ni ku hlanganisiwa swinene, hi misiha ni tinyama ta wona. Kutani wu kula hi ku kula loku humaka eka Xikwembu. Loko mi file na Kreste ni ku hambana ni mimoya leyi fumaka misava leyi, hikwalaho ka yini ma hanya onge hi loko ma ha ri va misava xana? Hikwalaho ka yini ma ha tiveka ehansi ka swileriso leswi nge, u nga tshuki u khomakhoma, u nga tshuki u nantswa, u nga tshuki u khumba xana? Kasi va vula swilo leswi lovaka hinkwaswo loko swi ri karhi swi tirhisiwa. Swileriso swa kona swi ya hi ku letela ka vanhu, hi tidyondzo ta vona. Swi ti nyika vito ra vutlhari, hikuva swi seketela vukhongeri byo titwa, ni moya wo tilondlalondla ni wa ku tixanisa emirini, kambe a swi pfuni ku sivela ku navela ka miri.